2. DJ Lolo, hashtag XMA20. Right, bayingisera amukela kusuka la Thulamahashe Stadium. Loyi amamukela ka red carpet i the Quintanizer, aka Scotia Redo, i ri kotara ku mafumani ka bungeni ka xitachi i jara ka Gaza. Stand number 63 i Munyayi i Khalanga i Murosi, Murosi, Murosi mukulu i Khalanga. Khanti nsinya chika rava ka ncila wa lolo ku lova tshoveka. Ni khoma ximasi ni khoma xinene ni veka xikarhi. I ta ku nyati ku lama mati. Bayingisera amamukela ka masagwadi ya 20 ya Munghana Lonene FM. Ta va ni na n'wina ka carpet. Hi ta va hi karhi hi famba famba swin'we vayingiseri. Bushbuck Ridge Thulamahashe tshama leswaku mi tshamisekile na lonene hikuva hi ta va na n'wina ka namuntlha ka fika XMA vayingiseri mi DJ. Check. One, two, 1 2 1 2 1 2. All right, the Thulamahashe XMA20. A hi ku namuntlha kahle kahle munhu loyi a nga ta va karhi a hi fambisela kumbe a nga ta hi teka kusuka vusiku bya namuntlha ku ya fika loko masagwadi ya hela ximfumo hi sungula festival yikulukumba i Skhanda DJ Matt muhaxi wa nongonoko khoma ndlela ka Munghana Lonene FM. DJ Matt, i titwa njhani namuntlha loko i mbale tintangu letikulukumba ta ku fambisa masagwadi lamakulukumba ya vu 20 ka Munghana Lonene FM? I matimu lawa the Quintanizer ro sungula sungula ku va na masagwadi ya vunanga bya Xitsonga ma endleriwa eBushbuck Ridge eMpumalanga kwala hi nga kona eThulamahashe. I mhaka yikulukumba ene mata ro sungula la ku ve yi XMA20, so sweswi swa ku yi double double swikulukumba. Double double DJ Matt i fambisa masagwadi lamakulukumba swinene ngopfu ene ni xona wehe ku na ku rhumelanyana katsongo ku va na ntsakonyana katsongo. Mara i nga ku yini i nga va tshembisa yini vayingiseri lava nga hlengeletana laha a stadium xa Thulamahashe ka siku ra namuntlha leswaku va ta vona masagwadi lamakulukumba ka siku ra namuntlha? Munghana FM, SABC i institution leyikulu swinene. Swi nge endleki loko va ku ta fambisa masagwadi, ku ta va na ku chuhanyana kambe u swi tiva Skhanda, hi tirha hi microphone. Loko u lava ku kota hina hi nyiki mic, swa ti endlekela. Mara va tshembisa vayingiseri na vaseketeri hinkwavo na tinqambi ku swi ta famba kahle swinene. Hi ta va karhi hi tlhoma tinsiva tinqambi ta hina ta vunanga bya Xitsonga eka madyambu namuntlha, hi tiphina loko hi ta ku kwalani hi va pasela ti-festival letikulu, ku ta va on Quintinizer. Yes, DJ Mats ya nga ta hi fambisela nongonoko wa siku ra namuntlha masagwadi lamakulukumba. Miyingiseri mulanguteli a xitejini la ka XMA 20, mina ni Xikwembu xa radio ni ta famba na wena ka red carpet. Handle ka sweswo miyingiseri, ka red carpet ni vuya ka wena kwalani DJ. Hi vuye namuntlha kusuka le ka red carpet, miyingiseri, ka masagwadi ya Munghana Lonene FM ya 20. Hi twa ku no vayingiseri va tsake ku fika kwini ka siku ra namuntlha. I nga hi twa ku miyingiseri loyi nga khoma i tsake ku fika kwini ka siku ra namuntlha. Minjhani boy? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Masagwadi ya Munghana Lonene FM ya fikile la a Thulamahashe Stadium. Mi nga ku yini mhaka leyi? Hi tsakile swinene la Thulamahashe, no sungula ku fika la Thulamahashe. I've been following the XMA khale na khale. Bushbuckridge Thulamahashe. Loko no mi vutisanyana, mi nga mi lava ku vona mati ka tinqambi leti nga tala ka nxaxamelo wa masagwadi ya 20 ya Munghana Lonene FM, i mani ka tinqambi leti nga tala mi twa ku nga ku loko loyi a nga cinangi a mi nge fambi la stadium? DJ Mfundhisi. DJ Mfundhisi. Kambe DJ Mfundhisi i baleto yini? Cina wena, saka wena. Wa swi vona ke miyingiseri sweswo masagwadi ya 20 ya Munghana Lonene FM a Thulamahashe Stadium laha hi le ka red carpet. Kambe ni fambi ri nexe ka siku ra namuntlha miyingiseri, ni famba na Thembisana Reloaded, ta va hi ku tisela hinkwaswo leswi humelelaka ka red carpet loko vanhu va fika va nandziheriwa va nyanyuriwa, hikuva red carpet i red carpet. Munghana Lonene FM hashtag XMA. Thembisana. Yes, Quintinizer. Red carpet sungula ku nyanyula. Sungula ku va kahle. Se swa tikomba ku hi ya kwini. Ya. Vayingiseri lava nga tala hinkwavo va tikomba ku va tsake swinene ngopfu hi masagwadi lama ma Munghana Lonene FM. A ni va byela leswaku i bombi ngopfu, i mbale tintangu ta ku saseka, i mbale xibelani, ene i languteka ku fana na ntsumi leyi taka hi le matilweni yi tela ku katekisa masagwadi ya Munghana Lonene FM. La ka ntsumi wena Quintinizer, kambe hi tsundzuxi vayingiseri va hina ku va va hi landzela eka swiyenge swa mabulu at Munghana, hi laha mi nga ta vona ntirho lowu nga le ku endlekeni eka siku ra namuntlha. Thulamahashe Stadium, hashtag XMA 20, hashtag matimba ya vunanga. No sungula ku mbala leswi ni nga mbarisa swona, Quintin. Na mina no sungula ku mbarisa leswi ni nga mbarisa swona. Kambe ke Thembisana, hi ta va va tirhisela red carpet yo saseka ka siku ra namuntlha, hi leswi nga ta ku tisela miyingiseri. Back to you, DJ. Sweswi hi nga ku tshembisa ku hi ku tisela vuhaxi thwi kusuka eThulamahashe Stadium. Hi la ku twa ku namuntlha vanhu va mbale va mbarise hi vamani. U kona muyingiseri wa hina. Riperini. Hi pfukile minjhani? Hi n'wina mani n'wini? I Mkateko Sithole. Mkateko Sithole, loko hi vona mi xongile so i mani loyi a nga mbarisa? Okay, ni mbarise hi the lady called Glamorous, a kumeka eDenville. Hi swona. Se mi langutele yini ka madyambu ya siku ra namuntlha? Ni langute ku hinkwavo lava ni nga va vhotela ne, wa yi one a vuya na sagwadi. Hi wihi loyi mi hleketaka nga ku ka xiyenge xo karhi a nga kuma sagwadi? Metro Beats, ni n'wi veke ka layini. Un'wanyani ni n'wi navelelaka swinene i Ruza the Prod. Hi swona, mi titwa njhani ku va Munghana Lonene FM masagwadi lama ku ri ya vo 20 yi ta ro sungula eMpumalanga? Swi tsakisa swinene ene i history yin'wanyani leyi nga ta tsaleka mo especially aka xifundzankulu xa Mpumalanga hi ndlela yaleyo, and also na mina ku va part of it swi ni endla ku ni titwa kahle tanihi Mutsonga Muchangana. A hi nge hashtag XMA 20. Hashtag XMA 20. Hi swona sweswo leswi nga le ku endlekeni wena laha hi la ku vona ku vanhu va bombile, hi te vanhu a va ti va hlambile, vanhu va hlambile va ka hino. Hi ri hashtag XMA 20, hashtag matimba ya vunanga. Ri perile. Ri perile, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Ni pfukile. Mina ni Thembisana Reloaded, n'wina? I Phumla Nyathi, aka Tirhani Mrs Makamu wa le ka Mina Hi Mina. Oh, wa le ka Mina Hi Mina. Mina Hi Mina hi le xitori lexi nga kona eka Munghana Lonene FM wena mako eka makombandlela kahle kahle wena muyingiseri wa mina. Mi titwa njhani ku va mi ta tlangela na hina eka madyambu ya siku ra namuntlha? Ni tsake ngopfu. A ni ri karhi ni yingisela i build up leyi a yi ri koho vhiki hinkwaro ka roho, and I was looking forward ka siku ra namuntlha. Se ni tsakile loko Munghana Lonene yi ri koho la Bush. Hi swona, hi khense swinene. Ni vona van'wani va nga yima kona le. Lava i N'wamburi na Mr Tin. Mr Tin has a view of 2026. Hi va lava taka hi twa ku ri vona va titwa njhani eka madyambu ya siku ra namuntlha ku va xiphemu xa ntirho lowuwani. Hi karhi hi ku hashtag XMA 20, hashtag matimba ya vunanga. Very red is the color. Riperini. Ahee, minjhani? Hi pfukile. Hi pfukile. Mi sasekile ka. Na khensa. I mani loyi? Loyi Ndzalama Michelle Khumalo wa kwala Thulamahashe. Se i N'wamburi? Yeah, you can see. Oh. Yeah, ndi dyile, ni ready futhi. U ready futhi. Se u titwa njhani wena ku va xiphemu xa ntirho lowu wo hlawuleka? Yeah, ni titwa ni ri blessed this opportunity na ku va laha ka community ya mehe, swa ku ni titwa ni ri wa kanteko, because this is my first time here. So I am blessed. Thank you. U ri yini ka vayingiseri va nga yingisela emakaya? Ni ri enjoyani, a hi yingiseleni tinghoma ta Xichangana. Hi swona, ni tshemba ku mi vhotile na n'wina lava nga ta va karhi va wina eka madyambu ya siku ra namuntlha. Mi ta ku ha-e na mina ni vhotile. Hi kuma Mr Tin has a view of 2026. Ri perile. Ri perile, manana. Mi pfukile? Pfukile, minjhani? Hi pfukile. Se Tin 2026 swi famba njhani? Miss has a view Tin 2026. Oh, i a ku ri pageant leyi a ni yi nghenele this year, na so va ni crown hi ti 22 ta November. Hi swona, se n'wina mi ri ambassador ya Mr Tin has a view of 2026. Hina tanihi Munghana Lonene FM hi ta ro sungula na masagwadi lamawani. Hi ri hashtag XMA 20. Mi titwa njhani? I ya vu 20. Ni titwa ni tsakile to be part of the community who came here to witness the work of the artists lava a va ri kona, va nga ti nyiketela their best loko va endla music lowu. As vahlayi va ri music i yo leyi i hi hlanganisaka. Se ni tsake ngopfu ku va one of here, ni ta kota ku celebrate victory ya vona. Kumbe hi to vhe hi ya ka Queen, hi nga size hi ya ka lava rhoko ra purple. A hi joineni Queen Miss Bushbuckridge. Riperini. Ahee, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Swi njhani mara ku va N'wamburi? A ni titwa ni tsake ngopfu. U titwa u tsake ngopfu? Especially ku lembe ra 2025 ni ri twa ri famba kahle, and Munghana Lonene yi ta Thulamahashe ra ku sungula yi kuma na mehe wa kwala Thulamahashe ni ri Miss Bushbuckridge. So I mani Miss Bushbuckridge loyi wa? Miss Bushbuckridge i Lubisi Mkhensa, n'wana sesi Rejoice Lubisi. Hi swona, hi khense swinene. A hi kumeni wa hetelela hi twa ku vona va titwa njhani ku va va ri ka ntirho lowo hlawuleka. Ri perile. Ahee, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi E hambi u tshuneta kwalano n'wini va ta kota ku mi twa na vayingiseri va nga le makaya. I mani loyi? I Ebeneza Mathawe wa kala Thulamahashe. Se wena Ebeneza u endla yini? Oh, ni ta va ni ri Ya, u te kwala kahle kahle ku ta ku tiphina na hina. A hi swi tshiki kwalano, a hi swi tshikeni kwalano wena muyingiseri wa mina. Hi ta tsundzuka leswaku u ya mahlweni u hi landzelela ka swiyenge swa mabulo at Munghana eka YouTube na le ka Facebook, hi kona laha hi nga kona. La ku twa ku ri Xikwembu xa radio, hina hi tiva Xikwembu, ivi yena a ku hi yena Xikwembu xa radio. A hi twele ku u hi khomele Xikwembu xa radio. Yes, Thembisana. A ni ya languta ku kahle kahle se hi fika kwini loko swi fika ka mhaka ku hi nga sungula kumbe njhani, kambe swi languta ingaku no hi ta sungula ku nga ri khale ngopfu, hi ku vanhu se va tikomba va lulamile, va ri ready ka ku nga sungula na masagwadi ya makumembirhi ya Munghana Lonene FM. Thembisana, i ready? Loko ku ze ku va na Xikwembu xa radio la ni ready. A hi tsundzuxi vayingiseri ku va va ya mahlweni va vhota eka top 5 leyi nga kona, hi ku yi ta pfala hi awara ya 8 namadyambu namuntlha. Se hi ta vona ku ri i mani a nga ta wina eka most popular song of the year. Se hi sweswo muyingiseri, tinqambi ta wena leti lavaka ku ti vona ti amukela masagwadi ya xiyimo xa le henhla ka siku ra namuntlha, swi le ka wena ku xana wa ti hlawula kumbe ku hlawula van'wana. Mara swin'wana na swin'wana leswi mi endlaka swona hi leswi swi nga ta tikomba namuntlha laha exitejini loko hi sungula masagwadi ku nga ri khale ngopfu. Thembisana, swi languta ingaku ta sungula. Hi ku mina na wena hi le ku voneni vanhu lava nga bomba la. U vone mani loyi a nga bomba ngopfu? No, ni vone, ni vona, ni vona, ni vona bombe leri nga layani. Ri kahle swinene ngopfu. Ri sasekile swinene. Loko wo swi vona Thembisana, mambalelo lama nga laha ka siku ra namuntlha mo hambanahambana. Ku na xintu, ku na ti-bum short, ku na mambalelo lama ma ku i ma vona ntsena loko u ri madorobeni. Na lera i jean to jean liya ne? Ku na jean to jean, Thembisana. Jean to jean yi dyile khale, Thembisana, mara yi vuyile. Loko u yi languta na ti-crop tops ti kona, Thembisana, ka siku ra namuntlha. Ya. I So vona ti-crop top ka hinkwaswo, Quintinize. Ya. Na ti-watch letikulukumba ti kona ti bohiwini ka siku ra namuntlha. Na ti-shades letiya ta ku i vona ingaku i vona endzhandzeni wa malwandle ka siku ra namuntlha, hikwalaho ka masagwadi ya Munghana Lonene FM. Minjhani buti? Hi vokeni, minjhani buti? Leyi va na mani? Mi vulavula na Wisani Mukansi kusuka le ka Mujaji a Vuloveli. Loko mi suke ka Mujaji mi tala a Bushbuckridge mi lava ku vona masagwadi, xana i ncini xi nga mi susumeta mi ku no ni ya kona le a Bushbuckridge ni ya vona masagwadi lama? Lexi nga susumeta ngopfungopfu i ku ri last year le Kwankuwa, a ni ri koho, se ni tiphinini ni ku hayi mnandi luwa ni nga wu twa, ni lava ku tlhela ni ya na wu twa nakambe, ende se ni lava ku twa hi ku hundzisa because se ni na experience ya ku ri swi nandzika njhani ku va ka ma-award ya X. Kahle kahle wehe i lango mnandi. I la ku ba phinda futhi, a ni ri u nandzikeriwe ngopfu last year, a ku hi tiphinile, se u ba phinda futhi. No, mnandi, mnandi, and mo mnandi. Khensa swinene ngopfu. Tiphine ni masagwadi. Ni khensile. Sweswo Thembisana, ku nga ri khale ngopfu hi ta sungula masagwadi ya makumembirhi ya Munghana Lonene FM. Ni famba na Thembisana reloaded. Thembisana, Quintinizer. vanhu va tsakile. Ni vone vanhu vo tala ka VIP va tikomba va tsake swinene ngopfu. Ni vona vanhu hala ka general va tikomba va tsake swinene ngopfu. Van'wani va ku no kahle kahle hi lava ku vona ku i mani a nga ta hi pfulela xiteji. Wa vulavula hi vanhu va VIP, a hi tiyisisi ku ri mathikithi ya le ka VIP ya ve ya hela, komba nseketelo lowu nga kona etindhawini ta le Bushbuckridge. Kambe hi tekela enhlokweni ku a hi vanhu va le Bushbuckridge ntsena va nga ta la, va le Bushbuckridge i vanhu va ku huma ka tindhawu to hambanahambana lava seketelaka xitichi xa hina Munghana Lonene FM, va komba ndlela. Kambe ka yingiseri, loko i ri makaya yingisela, i nga hi landzela na Facebook page ya xitichi xa Munghana Lonene FM, Instagram i Munghana Lonene FM, TikTok Munghana Lonene FM, ivi mi kuma hinkwaswo leswi mi lavaka ku swi twa mayelana na masagwadi ya makumembirhi ya Munghana Lonene FM. Xikwembu xa radio na Thembisana, a hi tlheleli ka DJ. A hi tlheleli ka DJ karhi hi twa ku vumba vumba, u hleketa ku i mani vafambisi eka ntirho wa madyambu ya siku ra namuntlha hi ku hashtag XMA20. Another one got a DJ Khaled. Ha ke rapa flow e etsa toilet. Ha ke sa ntsha dipina se ke thopa makwete. Ne ke thata ho feta ho thedula e lebetse wallet. Record label ke main target. Ba mpatlela ho tshwara makete. Ha ke rapa ditira ha ba kete. Ne ba mpatla risepe ka re chicken nugget. Ke re, nyana le mapara re ḓivhiseni vha tshelede ri sikimenyana vha tshelede vha ri tizenyana lengenyana champagne vha ri tizenyana lengenyana champagne vha ri phashenyana lengenyana champagne vha ri phashenyana lengenyana champagne hanane re nyaka ruko kopenyana re nyaka ukopa rena re nyaka uko hai champagne Makazaborine, Babette Kashazene, Babette Tangalani, Nora Muraba, Tangalani, Ini Tangalani, Nora Muraba, Tangalani. Nkarhi lowu a hi wu rindzerile se wu fikile. Hashtag XMA20 ku pfula ntirho hi loyi Matsakos. Mama, kasi n'we mi nghena kwihi? I munhu wa mina. Va ku yaloye wo tsutsuma xikolo, yaloye wo mbala buruku na ku tirha a nga tirhi. I munhu wa mina. Kasi kasi n'we mi nghena kwihi? Ayi mi nghena kwihi? Kasi mi lava yini? I munhu wa mina. I say 1, 2, 3, 4. Yaloye wa ni himetela, yaloye wa ni bukutela, i zama ku ni ta ta himetela. I munhu wa mina. Hashtag XMA20 hi ku byerile hi ku lembe leri ha tsemelela hi lava vafambisi va ntirho wa madyambu ya namuntlha DJ Matt na Khensani Nyango. I ncino wa nyan'waka maseve he n'wino cina yeke. Thulamahashe Bushbuckridge mi kona. Mi tsakile. I siku leri a hi ri yimerile wena muyingiseri wa Munghana Lonene FM, ngopfungopfu n'wina mi nga le stadium mativa minene. Hi tlhela hi khensa ku va mi bohe na mpfula. Mativa na loyi a nga hi bebulela ntango a nga yo hi zama. Kasi wena hi ndlela leyi loko se hi sungurile Expo 20 lembe 2025 a Bushbuckridge Local Municipality. A hi beleni Mantsakosi mavoko. Mantsakosi i muyimela ku langwa, ni tshemba mu n'wi voterile eka best newcomer. Hi n'wi navelela mikateko, hi tlhela hi navelela mikateko eka vayimela ku langa hinkwawo lembe leri. Hi swona hi ku tisa laha Xitsonga Music Awards ro sungula sungula eBushbuckridge eMpumalanga. Sweswo hinkwaswo swa beriwa mavoko na minkulungwana na makhwela vafowethu Jovito. Loko u ri laha Thulamahashe Stadium u na nkateko, kambe ke loko u ri le kaya u nga chavi na wena. Eka tiwalisi ta n'wina hinkwato eka Munghana Lonene FM makombandlela mi ta yi kuma futhi na le ka SABC Plus na le ka Facebook ya Munghana Lonene FM yi nga Munghana Lonene FM makombandlela na le ka X hi karhi hi famba yi hashtag XMA20 hashtag matimba ya vunanga. Kasi xin'wana mi fanekele mi xi tiva mi tlhela mi nga kanakani eka xona wena muyingiseri wa hina lowa kahle i ku va a swi nga ta humelela leswi hinkwaswo loko a hi nga tshegiwanga no seketela hi Bushbuckridge Local Municipality, Mpumalanga Provincial Government, Limpopo Tourism Agency na va SAMPRA. Kasi a hi nge fambi hi ri vambirhi ntsena eka madyambu ya namuntlha hi ku khomile Miss 10 out of 10 Dibeti Miss Kuli. Aha, 10 out of 10 hi yona mpela va yi khomile. Ma ni mi byela swin'wana ne, workstation xa mina xo ka xi nga si lungha, kambe loko xi lungha, loko mi vona mina ka screen xa n'wina mi swi tiva ku ri n'wina munhu loyi ni nga ta va ni yime tlhelo ka yena u vhotile nakona u vote swona. Hashtag XMA20 i hashtag leyi hi fambaka hi yona. Hi khensa nakambe ku amukeriwa Bushbuckridge, mi saseke njhani? Kambe sweswi mo hi va hi amukela ximfumo ku tisa mahlweni ka hina leswaku va ta pfula ntirho hi ta kota ku cina hi tiphina hi tlangela na tinqambi ta hina. Ni pfuneni leswaku mi ba huwa loko ni heta ku vitana vito ra munhu loyiwani. Ni kombela leswaku hi amukela the executive mayor ya Bushbuckridge Local Municipality, Lydia Murwane. Nangumoya yine, nangumoya. Nangumoya, nangumoya yine, nangumoya. Anana Exma 20, anana. Hola Exma 20, ana. Hey, Tsakile ku va ni ta ni tata mi amukela se mi amukeriwile tanihi Bushbuckridge Local Municipality. Hi la ku vula leswi ni yime na murhangeri wa SABC MDK Tatana Madikana Machila na MMC wa Sports, Arts and Culture ka masipala wa Bushbuckridge na MMC loyi a nga endla leswaku namuntlha van'wamabindzu va tlakusa nkwama va ti-lodge va ti va ku xavisa they do money. Ni yime haleni namuntlha ehenhla ka 257 municipalities a South Africa. Ni yimela the only municipality of Bushbuckridge. Ni ku Exma is here. Ni declare kumbe ku tiyisisa ni nga tipfinyingi leswaku Exma 20 matimba ya vunanga yi pfuriwa ximfumo. Halala Exma 20, halala. A hi tiphineni hi masipala wa n'wina na Munghana Lonene na hinkwato ti-sponsors lava ha riki ndleleni, tsutsumani makayela. Hashtag XMA20. I vinyi va mali va beleni mavoko ka loko va se va hi amukerini, swi vula ku ku cina hi ta cina, xibelana hi ta belana, na n'wina va muchongolo ma pfumeleriwa se ku ba muchongolo. Ma ha tsakile ku fana na muti wun'wana na wun'wana sweswi va nga hi amukela se ku na milawu. Milawu leyi nga mi khomela yona eka lembe leriwa i ku yi fambisana ngopfu na va yimela ku langwa, hi ku laha hi te masagwatini. Loko mu yimela ku langwa a va na nkateko wo bukuta sagwati, swi lava a tsutsuma a ta stagini ivi a ta nyika mbulavulo wa ku amukela sagwati rakwe. Va ri hi nkarhi wolowo u na ntsena 45 wa ti-seconds ku vulavula, kasi loko wo hundzisa u ta twa leswi. Sweswo swi vula ku nkarhi wakwe wu herile. Xin'wana va xi kombelaka hi matimba lamakulu i ku loko swi nga bohi hinkwavo va khandziya stage, va nga khandziyi hinkwavo, a ku khandziyi ntsena lava swi bohaka. Ma yi vona milawu ya mehe yi hluphi na le ka lembe leriwa? Ina n'wina hi vhe hi nghena mhakeni. Best newcomer ku hundzisa xiyenge lexi a hi amukeleni stagini Quinton Baloyi, loyi mi n'wi tivaka n'wina a mi pfuxaka mixo wun'wana na wun'wana ka Munghana Lonene FM. A nga famba ri yexe, u famba na CEO wa Limpopo Tourism Agency Tatana Moses Ngoveni. A hi va beleni mavoko. Bushbuckridge Thulamahashe mi pfukile ke? A ni mi twi kahle. Thulamahashe mi right? Nga ku a va tsakanga the Quinton. Va ta tsaka ku nga ri khale, Va ta Bramos. tsaka. Swi kahle swinene ngopfu ka vuqambi ku va ku na ku pfa ku va na tinqambi letintshwa ta ha sisimukaka, va dyondza ka tinqambi leta khale. Sweswi ma swi tiva ku na xigasa xa ma 2000 lexi endlaka leswaku tiko ra Afrika-Dzonga sungula ku ninginika, xi nghenelela ka tindzimi hinkwato ka tinxaka hinkwato la Afrika-Dzonga. Kambe ke miyingiseri ka xiyenge lexi ni lavaka ku xi tivisa, a ni fambi nexe, ni famba na CEO ya Limpopo Tourism Agency kulukumba Moses Ngoveni. Bromos. The Quintinizer, wa swi tiva leswi u swi vulaka phela i swilo swa nkoka ngopfu ka swa vuyenzi. Ku na vanhu va ku tala lava humaka kule namuntlha va nga talani, just hi mhaka ya ku va lava ku ta vona ma 2000 lama nga wina. Okay, Bromos. Ene hina muwini la. Na mina n'wina ku vona ma 2000. Yeah. Kambe ka miyingiseri ka xiyenge lexi xa best newcomer ka masagwadi ya 20 ya Munghana Lonene FM ya lembe ra 2025 va yime ku langa ka xiyenge lexi hi lava. Hashtag XMA20 Best Xitsonga Newcomer Artist of the Year. Hi lava va yimela ku langwa Liz Boy, Sinampaka, Rusa the Prod. Likri, Mantsakosi, DJ Noti SA. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Matimba ya vunanga. Hashtag XMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Xiyenge lexi seketeriwa hi Limpopo Tourism Agency. A hi kokeleni moya endzeni. I nga ka va wu koki kahle. Bramos. I nga ka va wu koki I nga ka va wu koki swona kambe kaya miyingiseri kusuka akaya la yingiseri u ri kona na wena kusuka la Thulamahashe Stadium ka xiyenge lexi Bramos xa best newcomer ka masagwadi lama ya lembe ra 2025 ya Munghana Lonene FM ya 20 muwini eka xiyenge lexi Bramos na chava ku vula Eish. I mani? Tada! Imani. DJ Noti Noti SA. The winner, DJ Noti SA. Loko na lava va va fambaka na DJ Noti SA mi nga ta mi ta amukela sagwadi ra yena hale. Loko ri ku yingiserini DJ Noti SA hi wena muwini wa best newcomer ka masagwadi ya lembe ra 2025 ya Munghana Lonene FM ya 20 la a Thulamahashe Stadium. Hi ta n'wi tekela yona. Hi ta n'wi tekela yona. Loko a yi lava u ta tihlanganisa na hina va Limpopo Tourism Agency. Agency. Yes. Yes. More to enjoy. A hi fambeni na wena Bramos. A hi fambeni na yona. Ku ku tisela xiyenge xa best gospel empfuxelelweni Tembzana Reloaded. Bushbuckridge mi right. Hayi a mi twali mi ri right, mi right. Hi swona sweswo a hi languteni eka madyambu ya siku ra namuntlha hi lava ku mi tisela hi tlhoma risiva eka lava va nga hi pfuxelela mimoya eka lembe leri hinkwaro. A hi languteni lava phikizanaka. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Gospel Song of the Year empfuxelelweni. Hi lava va yimela ku langwa. Zanele Mashabane, ndzi happy. The Grace Band, Yesu u yima na hina. Mahungu, ndzi la tsetseleriwa. Worship House, Xikwembu xa Masingita. The Living Rock Choir, Munghana wa mina. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya vunanga. Hashtag XMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Muwini i muwini eka Best Gospel empfuxelelweni song eka lembe ra 2025 The Grace Band, Yesu u yima na hina. South Africa! Loko a yima na hina, i mani a nga lwaka Shu, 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 shu. Halala! Hi rhandza ku teka nkarhi lowu ku ya khensa eka vaseketeri hinkwavo ka vona va The Grace Band eku va va hi voterile eka xiyenge lexi. Hi ri hi ri hi ri cup leyi kumbe awards leyi yi vuya back ka Ka n'wina vaseketeri, give it up for the Grace Band. Inkomu. Hashtag XMA20 ku ku tisela xiyenge xa Best Gospel Praise. Muhaxi wa Sisimuka u Vangama, Dr. KS Maluleke na muhaxi wa Phyuphya, Morgan Shivambu. Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Ahe. Halala, Hallelujah. halala, Thulamahashe, halala. Halala. Halala, Thulamahashe, halala. Exma 20, Exma 20. Ah, hi la ku vula swona leswaku vunanga loko misava byi hlangana na vunanga bya gospel, ha byi susa maphaphotana exikarhi ka nhloko, byi endla ku n'wansati a tshamiseka kahle endyangwini. Hayi man. Bya kumeka hambi eka tinsimu, bya kumeka hambi eka nongonoko wa mundzuku nampundzu Sisimuka wu Vangama, Hayi man. hambi etikerekeni. N'wina mi nga yi ku Halala. makayela. Eh, hi vula Halala. vunanga, Ene ma swi Morgan. tiva ku ri tinqambi leti ti yimbelelaka gospel ti hundzuluxa tinsimu, ti cinca tinsimu ti va swikhongelo, ti va ku dyonisa. Xiyenge lexi lava nga hlawuriwa eka xona hi lava landzelaka. Hashtag XMA20 Best Xitsonga Gospel Song of the Year, Praise and Worship. hi lava va yimela ku langwa Bongani Mkhatshwa Nsovo, Mabongi hi wena ntsena, Worship House Kanimambo, Andy Masiya featuring Gospel Cylinder, Lunghisa Timhaka ta wena, Themba Nyathi featuring Gospel Cylinder na Hisa wa Tiko, Famba na hina. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, matimba ya vunanga. Hashtag XMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Ya, hi swi kuma swin'we kwala. I mani muwini? I mani muwini? Muwini wa madyambu ya siku ra namuntlha, Bongani Mkhatshwa Nsovo. Halala. Bongani Mkhatshwa Nsovo. Mu beleni mavoko. Mu beleni mavoko, Bongani. Bongani. Bushbuckridge, mi kona. Bushbuckridge, Thulamahashe. Xa ku sungula i ku rhandza ku khensa Xikwembu, tintswalo ta Xikwembu. Ni khensa family ya mina, nsati wa mina, vana va mina, the support leyi va nga ni nyika yona i yikulu swinene. Ni khensa na kereke ya mina, The Worshippers in Jesus Ministries, the branch hinkwato 37, they voted for me. Rhandza ku va khensa swinene. Ni khensa Thulamahashe, Bushbuckridge kwala kaya, Role, Kumana la ni humaka kona. Ni khensa Xikwembu, Kumana mi kona. I ya hina leyiwa, i Brian mundzuku ni ta mi nyika location. Glory be to God. Hashtag XMA20. Hashtag XMA20 hakunene ke ku haya ha vuyisa hi moyozela Bongani Mkhatshwa. Ni mi byerini leswaku loko mi vona mina Miss Guli, Miss 10 out of 10, swi vula leswaku ni khome vahluri vanhu lava n'wina mi nga va vhotela. Sweswi ni khome vona The Grace Band. Ha? Mi ku n'wina ya le mpfuxelelweni ya n'wina leyi. Mi ku hi ta swi kota, hi nge tsandziwi hi nchumu. Mi titwa njhani ku va mi hlurile eka Best Gospel empfuxelelweni? A swi hlamuseleki muhaxi. Mo tshuneta va ta va hi twa hinkwavo. A swi hlamuseleki muhaxi, hi tsakile swinene. Ha, hi tsake ngopfu, a hi nga tshembi, mara hi khensa Xikwembu lexi nga hi kotisa, because ha swi tiva ku a ku nga ri vuswikoti bya hina kumbe vutlhari bya hina. Hi khensa swinene le ka vanhu hinkwavo lava nga hi vhotela, hi nga rivali kereke ya CGCC leyi ku nga yona pillar ya ti-votes ta hina. Hi khense swinene buti mambirhi mo pfala, hi khe hi mi khensisa nakambe. Mi mechini Munghana Lonene FM na trophy leyiwani ya mi fanela swinene. Mi ri yini hi khe hi pfala? Na khensa ngopfu swinene. Ku tatisa laha ka lomu mfowethu la nga vulavula kona, hi rhandza ku khensa ngopfu swinene eka kereke ya Center of Grace Christian Community leyi nga swi endla ku va hi tikuma namuntlha hi ri kona laha. Inkomu. Hi khense swinene. Un'wana la nga hlula i Bongani Mkhantswa. Ni ta kombela ku va mi komba ku ri mi ta hi kwihi, ku hi ta kota ku bula kahle na n'wina. Hi le ndzhaku ka tikhamera, phela rhoko ya mina ni kahle, mi nga ta hi sivela ka. Un'wana la nga famba na sagwadi eka siku ra namuntlha i Best Newcomer. Loko ku wena u kayirini, wena u nga kaya hashtag XMA20 Best Newcomer DJ Naughty SA. A n'wi beleni mavoko. Bongani, hi lero xipotso lexiyani. Sesi va lava ku raha na tikhamera, ni swi twa swa ku i ntsako lowu. Mi titwa njhani? Mi fambe na rona sagwadi ra Best Praise. Yeah, xa ku sungula i ku xeweta, i ku pfuxela valandzeri hinkwavo, na Munghana Lonene. Ni twa ni tsakile swinene, ni hava na marito na leswi ni nga ta swi vula, i ku tsaka swinene. Aha, sesi, mo vula swin'wana phela ni mi vonile xem, ma tiva loko mo vona tikhamera ne n'wina mi nga ku voneni live, mi va voni va kha va tsutsuma swinene. Mi titwa njhani na n'wina? Ni sure hi n'wina support system ya koho kwala. Na mina ni titwa ni tsakile swinene, inkomu. Hi khense swinene. Hashtag XMA20, hashtag matimba ya vunanga. So wena tirhisa foni yeleyo yi kombeta matimba ya vunanga. Sweswi hi tlhelela main stage. A hi khensiseni vawini va hina ku fika sweswi. Se ku na vawini vanharhu lava se va nga tibukutela masagwadi, a hi va beleni mavoko. Hi vhela hi ya eka xiyenge xa Best Afro Pop. Ku ku nyika xiyenge xa Best Afro Pop, hi ta va hi amukela Chau Bay, Chau Chakalaka, i Matilda Chauke. A nga famba ri yexe, hi vone swi antswa ku va na loyi a n'wi kombaka ndlela, ku va na loyi a ngo laha hi le Bushbuckridge ene hi le kaya, a hi fambi so, hi jika laha. A hi beleni comedian ya hina ya la kaya, Proman. Riperile ka Afro na R&B hi laha vutitwi byi hlanganaka na nkhuluko wa vunanga. Hambi swa marhandzu swi nga fambangi, ani hi cinile he Promed. Ya, plus u swi tiva kahle van'wani va hi lembe leri tshoviwe ngopfu timbilu, mara lexi a xi ri xa nkoka i timhaka ta ku ti-musicians ta hina a ti swi kota eku va ti hi thove timbilu leti hi vunanga bya vona bya kahle. Va yimela ku langwa eka R&B and Afro Pop hi lava landzelaka. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Afro Pop Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. Clive S, Kurhula Moyeni. Volcano featuring Clean Boy and Malume J. Rito Gustavo, a ku ri mina. Daniel Brothers, Tinkinga. Hlamisi, ndza pfumela. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, matimba ya vunanga. Hashtag XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Leswi mi swi tivaka swa ku hehe vanhu va ku vulavula swilo swa kahle. Best Xitsonga Afro Pop and R&B, loyi a nga wina Volcano, Klein Boy, Malum J, va ku xiyimo. Nkarele mafole mi A hi va nga beleni endli mavoko ka. Ha. Nkarele mabyala mi nga endli nchumu vakokwani vetu. Kumbe mi rivele swiyimo leswi mi nga swi siya misaveni. Kumbe mi rivele swiyimo leswi mi nga swi siya misaveni. Ku laveka timovha madalo, ku laveka tiyindlu madalo, hi lava dimension madalo, mi ni lava mali madalo, ku laveka timovha madalo, ku laveka tiyindlu madalo, hi lava dimension madalo, mi ni lava mali madalo. Ri perile Thulamahashe. Xo sungula rhandza ku khensa Xikwembu. A ni nexe na team mara a ni tivi ku ve le kwihi la. Hi vanharhu ka team leyi. Hi khensa na vatswari va hina ni mindyangu ya hina yi nga hi pfumelela hi nyika nkarhi ku ri hi humesa talenta leyi. Hi nga rivali hinkwavo lomu humaka kona ka Malamulele lava nga hi vhotela va lava ku tlakusa i nyiko ya hina. Ha khensa inkomu. Thulamahashe a hi tiphineni. Ku ku tisela xiyenge xa Best Hip Hop, muhaxi wa nongonoko wa Zumba na Mina, Ike Ngobeni, a fambisana na muhlayi wa mahungu Innocentia Mabasa. Riperile Bushbuckridge! Riperile Bushbuckridge! Why ko va sayiti rin'we so? Riperile Bushbuckridge hala VIP. Masagwadi ya Xitsonga Music Awards ya ta ro sungula sungula laha Thulamahashe. Leswi ko va matimu. Vunanga lebyi hi byi tlangelaka eka madyambu lawa i vunanga bya hip hop. Xitsonga hip hop i vunanga lebyi byi pfumalaka ku chava, byo dziva. Ni vulavula na namuntlha sweswiwani bya ha tiyile. Mi nge ni mi byela leswaku eka madyambu lamawani hi lava ku ta hi ta hi ta xixima matimba ya marito, vutumbuluxi bya ntiyiso na ntokoto. A hi languteni lava nga va yimela ku langa ka madyambu lama. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Hip Hop Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. Faith K, Ndzilo. DNK featuring Mr. Steel I Stand, Estalini. Timbani featuring Manzakos, Gonzo. D Michaels, Mananga. Rizzy the Rapper featuring Zyle, Mwana Mchangani. Munghana na FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya Vunanga. Hashtag XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Mina na n'wina ha pfumelelana ku tiombanile hi swona. Mi hleketa ku nga va ku humelele mani? Mi ri mani? Mi nge ni phurumula Best Xitsonga Hip Hop. Hi vona ku muwini i mani? DNK featuring Mr. Steel I Stand. A va swi tivi ku yi huma switandini, loko wo hlula u yi kuma yi fambile. Ya tuma ya tsamaya tolo ya Eliya, va ringetile ku va rhuma switandzini. Mi tsandzeka no swi bela mavoko. A xikolokolo nga ta pfa yi chuva, a khandziyi matata leyi movha. Next day ta yi vona ni movha. Le pambeni va ta vona mihlolo, ku chupa yi phatsama va ta ku dya matsolo. Va mavondzo va ta tshuka ndzololo, loko fika va khisama ni ku chela ni folo. Yo! Bushbuckridge minjhani? Touch! Ai, i pfumala na marito yo ma vula. Hi khensa swinene ka vaseketeri va hina, Mr. Steel I Stand na DNK, loyi a vulavulaka DNK, Mr. Steel I Stand. Hi khensa swinene MLFM for this opportunity. Be vafana va Joni, a va swi tivi ku yi huma switandini. Yeah, thank you so much for our fans, family and friends. Danko. Aha, va vurini leswaku hayi man, hip hop yi le manembenemeni hi khe mi hoyozerisa na n'wina DNK na Mr. Still I Stand. Sweswi ni khome un'wana muwini fambe na rona sagwadi leriya ra Best Afro Pop R&B. Mo ni vitana yena Bongani Mkhatshwa leswaku hi vulavula ku u titwa njhani ka nkarhi wa sweswi ku va fambi na rona sagwadi leriwani. Buti DNK u nga fambeli kule na wena, ni ta va ni khe ni burisana na wena na hinkwavo vawini eka siku ra namuntlha. Aha, hi n'wina lava xipotso kahlekahle a mi swi tiva n'we mi ta wina ni xipotso lexi a ni mi tshembi. Ku tshemba ka Xikwembu a hi swi tivi. Ku tshemba ka Xikwembu, mi titwa njhani sagwadi leriwani best afro pop R&B ya Xitsonga? Eish, a ni swi tivi ku ni ta sungula kwihi. Seketelo hi nga wu vona, hayi wa chavisa because wo sungula ku nominatiwa and loko mi sungula mi tlhe mi wina, eyi i matimu swinene. I matimu And swinene. na mina a ni munhu no sungula ku yimbelela, ni sungula ku chaya ka Munghana Lowunene, yi tlangiwa moyeni. Ni twa ku ri matimu na le ka mina swinene. Swi sasekile mpela, hamo yo zerisa nakambe best afro pop R&B. Mara sweswi mo ni vitanela n'wana muwini kumbe vawini Mr DNK na Mr Still I Stand va ta joyina Miss Kuli leswaku hi vulavula hi sagwadi ra vona leri va nga huma na rona. Ma tiva best hip hop a hi swilo swintsongo. Best hip hop a hi swilo swintsongo. Wena muyingiseri hi byeli ku swi khoma njhani, va khe va tshunela, u byela, hi byela ka hashtag XMA20, hashtag matimba ya vunanga best. I sagwadi ra mina musi leriya ra best hip hop. Obvious, obvious, Ah, ah, obvious. hi n'wina mi titwa njhani hi leriwani mi ri tekile? Competition was tight ku komba ku masagwadi lama himpela ya a khomiwe tinhenha ntsena ku katsa na van'wina, mi titwa njhani? Ku vulavula ntiyiso, the competition was tight, as you said. And everyone who was in the category, a ku ri munhu loyi a nga na ntikelo swinene. Mara ku va hi hlurile, hi khensa vaseketeri va hina, hi khensa vanhu lava rhandzaka music wa hip hop, va ha ri ku ndleni ka matimu. Ntiyiso, va ku i prophetic word leyi, va ku i Mr Still I Stand. The one and Ma ha only. standile na sweswi, mi titwa njhani? Forever, always. Himpela ne? Kahle kahle. Vunanga byintshwa byi tata. Ya humesa sweswi before Christmas futhi. Hi khensile sweswi mo ni ya ka xiponono lexa mina. Khensani Nyango. Ku ku tisela xiyenge xa Best House, muhumelerisi wa nongonoko wa khomandlela Xolani wa le Kenhook a fambisana na content Thula creator Mahashe Mikona. Halala Thula Mahashe, halala. Mikona. Vunanga bya house byi endla ku hi nga etleli makaya. Hi yo mhaka loko hi ri la ku hungasiwaka kona vusiku va ku why ni nga lali makhaya. Twana wena na hina ti-content creator hi tirhisa ngopfu vunanga lebyi ku va hi endla ti-creation ta hina loko swi fika hala ka ti-social media hi Xolani. Va yimela ku langwa eka xiyenge lexi hi lava landzelaka. Hashtag XMA20. Best Xitsonga House Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa Hennessy featuring Queen the Vocalist na Dala B Teka Teka, DJ Nuti SA featuring Big Robza and Tyler Girl Mali, DJ Pasca Hitsaka, Diroka featuring Dr. Joe Shirimani Notsi Remake, Musa Keys featuring Gaza Boys Bafana ba Mali. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, matimba ya vunanga. Hashtag XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Mi ehleketa ku ka xiyenge lexi vawini i va mani? Vumba vumba. Vumba vumba muwini i mani? A hi mi twi. Mi sure? Kasi muwini ka Best Xitsonga House, DJ Noti SA, Big Robza na Taylor Girl. Mali. Aha. Swi tikomba onge DJ Noti SA a nga se fika, mara i le ku kukuleni madyambu ya namuntlha. Hi ta n'wi khomela yoho award ya yehe, mali yoho a hi nga ta n'wi khomela yona. Inkomu. You can see the Bushbuckridge. A hi va beleni mavoko vawini va hina vana va mhani. siyela. Mi ta tsundzuka ku loko ku tivisiwa most popular song of the year, a ku ri na vayimela ku langa vo ringana 10. Ivi hi va vhotela ku sala va 5. A no lava ku mi tivisa ku mi salele ntsena hikwalomu ka 13 wa timinete ntsena ku va mi vhotela lava 5 va nga sala. Mi lava ni mi tsundzuxa lava nga sala hi lava. Hashtag SMA20. Most popular song of the year. Hi lava va yimela ku langwa. Bliss Boy featuring Life Enhle Tshunela. Metro Beats RSA featuring DJ Fumza, my number one. The Crazer featuring Sime Free, Ni Hava Munhu Joni. Bruiser the Prod, Ntiso Mtomi. Ben 10 Wheezy featuring Moose Music na Sime Free, Ntombi ya Mtsonga. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya Vunanga. Hashtag SMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Yimasani ku tsundzuxa ku u vhotisa ku yini. U ta tsala wena muyingiseri wa hina lowa kahle u ku ka A ku na Tshunela ya Bliss Boy. Ka D ku na my number 1 ya Metro Beats RSA na DJ Fumza. Ka E ku na Ni Hava Munhu Joni leriwa risimu ra Decrazer u na Sime Free. Ka I ku na Ntiyiso wa Vutomi ya Ruza the Prod. Kasi ka O ku na Ntiyiso wa Ntombi ya Mtsonga loka na Ben 10 Wheezy, Muse Music na Sime Free. A hi va vhoteleni ka 10 ra timinete leti nga sala ni vana va mhani leswaku hi ta kota ku vona ku himpela most popular song lembe leyi yi ta famba na mani. Miss Kuli. Aha, himpela hi ku byele ku ri yena mahlweni kho u vhota hi ri kona kwala a Bushbuckridge Local Municipality. Hi mi byerile leswaku hina hi nge mi dyisi mahlanhla, se leswi mina ni nga khomela swona ne hayi shem. A ni ta ku loko ku wa u tiva music wa wena ne Gaza yi ta va yi kha yi rila ku nga ri khale. Metro Beats u ta va ri kona se wena u nga yi helo. Tshamisa sweswo khe ku hashtag SMA20, hashtag Matimba ya Vunanga. Ku ku tisela xiyenge xa Best Xitsonga Disco or Dance. Muhaxi wa nongonoko wa Sisimuka u Vangama, Maningi wa Ntamu. Bushbuckridge Municipality mikona. Bushbuckridge Municipality mikona. Eka xiyenge lexi hi nga le ka xona xa Best Xitsonga Disco hi la ku nghunyutiwaka kona. Hi la nghunyuta yi nga sungula kona kwala eBushbuckridge. Hi yisa emahlweni hi emahlweni hi tinqambi leti yisaka emahlweni leswi sunguriweke khale na khale hi tinqambi leti nga sungula vunanga lebyi. Lava phikizanaka eka xiyenge lexi hi lava landzelaka. Hashtag SMA20. Best Xitsonga Disco Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. Dr. Macheke Ngolovani. King Soshangani Vutlhari. Disa wa tiko ndzi hlawule yena. Teddy Mikwembu Xilambana. Selesele featuring Hlabusikiza Munhu wa Mina. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards Matimba ya Vunanga. Hashtag SMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Mi vona ka ku wina mani ka xiyenge lexi? Muwini eka Best Xitsonga Disco i ndzi vona tinqambi ti koke timoya. I Dr. Macheke Ngolovana. Ukatekile swisiwana, a ku fuma ka matilo hi ka swona. Ahee Thulamahashe ahee. Hayi andlati yi tlhele yi phinda. Hi ku khensa ka n'wina mi nga vhota hinkwenu around South Africa. Xikan'we na ku khensa va Munghana Lonene ku va va ni promota, va ni kurisa. So ni vula ku hayi khona Xikwembu a xi va katekisi inkomu. Ku ku tisela xiyenge xa Best Duo or Group kusuka eka ntlango wa Mina hi Mina, Ngodwana, Tantino na content creator Sagwati Mafumo. Yimani Banenge man. Ebafethu ngicela amafleti lapho nithi jovicho. Ebabebi ngicela niscreame nithi uwi. Anami n'wina ni lava ku nyada la. Ku nyada u kwihi? Georgina. Georgina. U kwini kata? Ah, nonsense. I vankunyandwa yini? Hi fakafakeni la. Vulavula hi vankunyanda. That's why ku vafana i timbyana. Ewe, hey. A ni tanga wena. Vafana yini? Vafana yini? U swi twile. U nga delela swo. Ni ta ku wa chimpama. A we mpama. Vafana i timbyana. Ku nyada u kokwalani. Wa xi twa xi ri yini xa mphukwa na xona? I mugewu. I mbya ya ku kala ncila. Category leyi hi nga ka yona hi leyi. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Duo Group of the Year. Hi lava va yimela ku langwa Oscar Makamu and Majubani Sisters. Chindende na Tinqambi. Checkers Maluleke and Makhalani Sisters. Chinombelani Sisters. Worship House. The Living Rock Choir. The Grace Band. Vanhu va Mtakaro. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Matimba ya vunanga. Hashtag XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Ku wine ma. Ku wine mani? Oh, okay, best duo group. Yaka The Grace Band. South Africa. Famba na vo lava. Va tekeledza yini? Hi khensile eka Munghana Lonene Bishop Dr. S Mhlari, hi khensile swinene. Va ri laha yi nga bako yi tlhela yi vuya yi ba nakambe. Risimu ra hina ri vitaniwa Yesu u yime na hina. Ha ta ya mahlweni vaseketeri va hina hi mi nyika vunanga lebyi nga ta nyanyula no horisa mimoya ya n'wina. Hi khensa swinene eka vanhu hinkwavo va nga hi vhotela. Xuu! Na hi ku xuu. Xuu! Hashtag XMA, hashtag XMA20. Hashem, hey, la, vanhu va ku va ta ku sapota wa tiva. Ku fana na lava ni nga ta va ni kha ni vulavula na vona sweswi va ku best disco or dance hi ri Bushbuckridge Local Municipality Dr. Macheka va ku hayi u nga vuli swo tala hi xilungu va ku say less. hava mi titwa njhani? Titwa ni hlayisekile. Ya hi swona, hi swona ngopfu. Titwa ni hlayisekile na ku tsaka ku Munghana Lonene ya ni kurisa xikan'we na vavhoti vaakatiko hinkwavo lava fevhaka Dr Macheke. Ni nga vula ku ndlati la yi nga ba kona yi tlhele yi phinda. Matimba ya ha ri kona lero na next year hi nga mi vona kwala. Matimba ma tele ngopfu. Ni swekile swakudya swa vayingiseri va kota ku va tsaka. January ni tshemba ku va ta va va ri na swona. Ma swi twisisa nyana dokodela? Ni swi twisisa ngopfu. Hoyozela hi khe hi ku vuya nakambe ro sala kwala kaya sagwadi. Ni khensa ngopfu. Hi khensa hina. Un'wani a vuyaka ra vumbirhi hi lerone ka votiwa handle ma swi tiva. A hi beleni mavoko The Grace Band. Hey, hi lero va tirha ya, va tirha. The Grace Band. Van'we kasi swi endlisiwa kwini swilo swa kona? Hi? A ko votiwa na ya rente. Loko Yesu a yima na hina, i mani a nga lwaka na hina? Mi titwa njhani sagwadi ra vumbirhi madyambu lawa? Hi onariwe ngopfu swinene, hi twa hi xiximekile swinene tanihi ntlawa wa The Grace Band. Hi khensa swinene mahlweni ka Xikwembu na le ka ti-friends and families lava nga hi vhotela. Vanhu hinkwavo hi khense swinene. I nge hi mi tshama vito hi masagwadi ya n'wina. Loyi i mani? Loyi i mani? Loyi i Gospel B. Loyi i? Loyi i G.O.G. Aha! Halala! I khensa swinene. Hashtag XMA20. Ni ta va ni khe ni hlaya leswi wena u swi salaka eka nkarhi wa sweswi. U va vonini mara vafambisi va hina? DJ Medna, hey! Siponono, hayi mi kahle minene. Hi sweswo Bushbuckridge Local Municipality va swi endla swi endleka. Hi vula hi ku hi ta swi endla sweswi se hi le ku swi endleni. Mi tsakile musi ne? Loko ya ha ri karhi yi tlhoma tinsiva ka va ka tinqambi ta hina ta vuyimeri bya Xitsonga, yi ma hambilekanyana nkarhi mi komba ku laha hi ta vona festival. A hi nge tleli eka madyambu namuntlha, ya mi twisa ne? Ku na nqambi leyi nga fika hi ku yona loko ku ri ku u tiva chain leyi nga na fake, tana Thulamahashe Stadium u ta kuma chain ya mampela. I mani? Afrobeat SA! Irinzawini la mutine, irinzawini la mutine, itakunzawini la mutine, irinzawini la mutine, irinzawini la mutine, irinzawini la mutine, itakunzawini la mutine. Shona, inza, iya. Yarila gazo, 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 yarila. Irinzawine la mutine, irinzawine la mutine, irinzawine la mutine, itakunzawine la mutine, irinzawine la mutine, irinzawine la mutine. Irinzawine la mutine, itakunzawine la mutine. Itisa milanzu loko xiteta, itisa milanzu loko mi vona so. Itisa milanzu loko xiteta, itisa milanzu loko mi vona so. N'wana wa n'wina o hi vangela problem, a tleli makaya. N'wana wa n'wina o hi vangela problem, awu a tleli makaya. Vana va hina va tleli makaya, va ya le tikhikini va lava ku vona metro. Vana va hina va tleli makaya, va ku hi ya khikhini hi lava ku vona metro. Ni ku aho ya rila gazo, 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 ya amahe, ya rila gazo, ya rila gazo. Khale ka mi va nga tleli makaya, va tlela tikhikini va lava ku vona Jowe. Loko ni hunguta va sungula ku ni kwatela ivi va ku jo se wa yi tolovela. Leswaku hi dume hi swona, leswaku ta hi dume hi swona. Ya rila gazo, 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 ya rila gazo. Ene shoti kisela loko xiku iya. Vahlangana tinhloko ku biwa na makhwela. Shoti kisela loko xiku iya. Lava va ta cina be hi dume hi swona. N'wana wa n'wina u hi vangela probleme awo. A tleli makaya. N'wana wa n'wina u hi vangela probleme awo. Yarila gazo, yarila gazo, yarila gazo, yarila gazo, yarila gazo, yarila gazo. Nikufane yarila gazo, yarila gazo, yarila gazo, fane yarila gazo, niku amaye yarila gazo. Loko shiku iya, shiku yini, shiku yini, shiku iya, shiku yini, shiku yini. Chi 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 shiku chi chi shiku iya chi shiku iya chi ai iya chi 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 yarila gazo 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 shiku iya. Hashtag XMA20. Ay. Yeah, una malini. Almorumba. Ikalaliva selila iso kuminanta umelela. Ikalaliva selila iso kuminanta umelela. I gotta leave my baby ways, I can I gotta leave my baby ways, I can. Bushbuckridge Local Municipality ma ha ri kona phakathi ka tende. Yeah. Ampurindiko, can you feel it? Can you feel it? I blend the cocktail, the DJ Maboko. And the cocktail DJ i sound imaging ya Munghana Lonene FM makomba ndlela. Loko ta mimpfumawulo hinkwayo yi karhi yi rila i vutshila bya ngwenya leyi. Cocktail DJ. Wena muyingiseri wa hina ni mi byerile ku ri hi vhota ku fikela awara ya nhunga ni ri swi vula ku ti-votes ta most popular song of the year se ti pfarile. Ti endle yini? Mi vhotile? U vhotele mani? All right. Ene ku vhota phela swi fambisana na ku xava ane. Ane u tirhisa mali ivi u vhota u xava. Yi ma hi vhela hi famba hi ya eka xiyenge xa best collaboration lani hi nga ta ku tisela xona hi marhandzu ka hina muhaxi kusuka Munghana Lonene FM wa mahungu i huma kwala Bushbuckridge sesi Lillian Hlabangwane. A nga famba ri yexe, u famba na muhaxi wa ta mintlango wa Jirito Nyiko Sithole. Ahoy Bushbuckridge, ahoy. Ani ani no endla ku rito ri dzivanyana ni ri ahoy Bushbuckridge, ahoy. Hola Bushbuckridge, hola. Bushbuckridge mi kona. Mi kona. Hola. Mativa masingita hi mavolo ku endleka yini? Loko vayimbeleri va tirhisana. Ku tirhisana ka vayimbeleri loko va ri vambirhi va nga huma na hiti yin'wana ya dangerous ngopfu. Swi fanele ka ntlangu wa bolo a ku ha mutlangi na un'wana nga ta mi byela ku mina ni fikini ni winela xipano xa mina xidlodlo, a swi koteki sweswo. Swi fanele a pfunana na van'wana. A nga n'wi nyika phasi ya kahle a tlhela a tsaka yona, kumbexani a n'wi nyika phasi ya kahle leyi a tlhelaka a kora leyi hi vitanaka assist hi Xinghezi. Sweswo swi kombisa ku hayi ku na ntirhisano hikanene. Va yimela ku langwa aka xiyenge lexi hi lava landzelaka. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Collaboration Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. DJ Number featuring Sandlen, Hayikhona. Black Meat featuring Bliss Boy na Una Rams, Sheila. The Crazy featuring Simon Free, Nihabamun Joni. Lekker Stylist featuring J John the Big Baby na Salam the Producer, Nkombela Chuza. Bliss Boy featuring Life Enhle, Tsunela. Chamakombo featuring DJ Slicker, Mareilani. King Cyril featuring Tumishin Ndendefu, Swilo swa Misava. Nopsa the Boss featuring J John the Big Baby, Sunroof. Back 10 Wheezy featuring Moose Music na Simon Free, Ntombi ya Mutsonga. Metro Beats RSA featuring DJ Fumza, My Number One. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya Vunanga. Hashtag XMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Xiviko xexo xi yisa eka muwini. Ku nga va ku ri mani muwini wa hina? Best Xitsonga Collaboration sesi Ben 10 Weeks featuring Moose Music na Sam Free. Friends with benefits. Mujolo ni etele my energy. Swati relationship, yeah. Swati relationship. Vele go wow. Jema shmona. Shesa seke go pegi shoto. My sweetie pie. Don't be amtonga. Nikasile kasile woman vote like when don't go. Hashtag XMA20. Hita eka wena thwi kusuka eBushbuckridge New Stadium. Miss Kuli. Hashtag XMA20. Ha xem ti le ku vuyeni muwini hi loyi loyi ni mi tiselaka yena ni mi byerile leswaku loko ku ta nqambi tlhelo ka mina swi vula ku nqambi leyiwani yi fambe kahle swi vula ku nqambi leyi yi tirhe kahle se mo vheta ni ku wow wow na xi vona a fanele a kuma maki ya yena kambe hayi na yaleyi hi nga phemelana Ben 10 Wizzy Aye, aye. U nghene ka masagwadi u ri best newcomer ha na hip hop loko ni nga newcomer sweswi hi wena loyiwani u le xigazeni a wu endla hip hop sweswi u endla xigaza sagwadi ra wena ro sungula ra xigaza hi swona hi byeli u titwa njhani Ni twa ni tsakile swinene ni na ku khensa hinkwavo lava nga ni vhotela swa kala swa kala mpela se wo khensa vona ntsena ku hava un'wana a khensiwaka ni khensa hinkwavo menejere vatswari na xikwembu menejari vatswari na xikwembu hashtag xma 20 ni ku byeri ku ni ta va ni khe ni hlaya leswi u nga na swona ne ntsakiso ta ni tsutsumela laya ni landzela ti-comment timbirhi tinharhu ni va ni khe ni hlaya kambe sweswi a hi tlheleleni ka siponono na DJ Mat. Hashtag XMA20. Hi ta eka wena thwi kusuka eBushbuckridge Stadium. Hi sweswo hi sweswo Bushbuckridge Local Municipality me loko ni va ni tile ni ta hi ku nyanyuka me ni ta hi ku nyanyuka ni khome nqambi yin'wanyana ya ku loko yi ba ku rhandza ku vavasati ku sala vona va yimbelelaka majita ma yima mi la ku yi vona nqambi ya kona I count 10 from 5 4 3 2 1 Rosa the Proud. Hi tsavule nsuku emagorhweni ivi hi ku hlayisela wona exihundleni sweswi hi ku mbeyetela hi wona Munghana Lonene FM va komba ndlela. Timhaka ta le kwaleni mi nga ni rhambi kwaleni varini timhaka ta le kwaleni a na ha ngheni kwaleni ni kume ntombi kwale tswaleni kaya yi ri huma saneni yi tikomba yi ri na timali hi loko yi ni khuza se yi ni vita tani o se byi sungula ku ni kokela wawa u tikomba ri switakwa ni ku ni ku loko ku fika nkarhi wo famba byi ku ni famba na wena mina ni munhu wa bot ni wameleke mativa mosi hi loko ni teka foni la ku boto xi ku hi ku a ni hambanisalani ku vavasati va rhandza mali ni khomeleni va seseya no titwela mbangi homu vona homu homu vona homu homu vona homu a va nyateki ngopfu tikweni tukwe vakwini vatswari va hina a va nyateki ngopfu tikweni a va nga tekeriwi enhlokweni ni vula ku a ni vanhu va tikhulumela a va nga tekeriwi enhlokweni va langusa va dova va ku liya va ku vona loko hi famba nga ku xikombo xi hi tlakusa xi nga yimi xokonyalala swi hi tsakisa xi nga yimi xikombo xi hi tsakisa xi nga va ku xa phikelela xi khalimela rincece xi ta tima vanhu hayi madokodela ku dana tiphilisi u ta hanya loko wo overdose xi ta tima lowo dyondzeka ve ri dyana timbirhi ka na ri siku loko wo overdose xi ta tima mara tin'anga ti mi byeli ni ku hi yo lava moya va mi byeli ni ku mi ya hi bohle a swi nge fambi swilo swa n'wina loko ku yima swa hina hala ku yima swa vana van'wana hi ku swona swa tirha nkingha swi katsa na vana van'wana va ku vhele a swi talangi swa ku valoyi va humelelo xa Lava ku teka murhi va pfumelela. Yo homu, vona homu, eh homu, vona homu, homu, vona homu, yo. Hi vuya ngopfu misaveni loko u nga swi twisisi mila veri bya teka vutomi Loko swi nga se ku Yo ku na swikhathi ku hanyeni loko swi nga se ku gatlula mi va ku yini byi tika vutomi n'wana mhani u nga swi tivi yo hambi u ngo kisama u khongela u ringetela swi tsandza se u hleketa mphahlo ku hamba u ngo chela fole u kombela u zamazama swi fanana hinkwaswo swi nga heli u nqangavele hansi u kombela va ku u karhi u hlupheka se u hleketa no khendla u wisanyana ku karhi ku tiko hleketa no tidlaya u ya wisa loko a ni ri na khana ni to swi balesa nhloko lawa marhwala swi vuya swi tele swigubu va nyika vana ku hlambiwa se swi famba hi muti swi phakela vanhu lava va lo famba va swi lavo se swi tlulela na vatukulu swi andza hi ku homu homu vona homu yo homu yo homu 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 homu. Thank you very much. Ku ku tisela xiyenge xa best female muhaxi wa nongonoko wa phaphama conizer a fambisana na viki. Bushbuckridge Local Municipality. Bramina. Otokali Bramina. Yi cheki. Oh yes, oh yes, oh yes. Hi le kaya. Hi swona sweswo. Minjhani va mkhaya wa Conizer? Matiphina. Xam bona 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 i mintirho yo saseka ya Bushbuckridge Local Municipality yeleyo. Bra ya mina xiyenge lexi hi nga tela ku ta hundzisa xona la i xa tihosikazi ta vuyimbeleri bya Xitsonga best female. Lava i vamanana lava nga tirhisa titalenta ta vona ku kombisa matimba ya vunanga. Hashtag Bramina va yimela ku langwa ka xiyenge lexi lava. Hashtag SMA20. Best Xitsonga Female Artist of the Year. Hi lava va yimela ku langwa Xongi, Ntombi ya N'wagaza, Sila Mphaka, Selesele, Faith K, Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, matimba ya vunanga. Hashtag SMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi Sampra. Oh yes. Yes Bramina. Hi ri i nkarhi wa vini va mali. Muwini i mani? I mani? Sina Sola, sola, mi byerile leswaku loko mo vhota hayi vanhu va n'wina va ta yima sweswi ni khome na meya meya mi sasekile mi saseke swinene he ha vulani swin'wana swimbirhi a ha teka swinepe loko tikhamera ti ta hi mhaka ku hina hi vanhu vo bomba um ma tsakile hi tsake swinene ya u swi twile meya ni khensa swinene fambani mi ya tiphina na mina ni tata hi ta hluvula tirhoko hi mbala mateki na tijini u nga rivali festival ya ta va ya ha ri kona muwini i ve kona loyi a nga famba na sagwadi ra best newcomer he DJ Nadia se wa nga tshunela halaya ni ku vona ka wa nga tshunela ni ku vona he a ma ha letisa yini hikuva mi swi tiva ku mi winile ne Hayi a ni nga swi tivi. A mi swi tiva n'wina. I lexi xa xa mavhila xa minenge yimbirhi xo xi nga hi karhata la ndleleni mara ni khensini kona a ni zangi ni tsutsuma ni make matimba hinkwayo ni kota ku fika. Hayi xem byelani vaseketeri va n'wina na vanhu lava va va nga mi vhotela mi va byela yini kahle kahle? Ka vaseketeri va mina hinkwavo ni khensini Phalaborwa Mpumalanga ni khensini matimba hinkwawo na sweswi na ha vula ni ku loyi a nga vhota ku hindza van'wani mina ni lava trophy ntsena mali i ya yena. A ri ri. Ka hinkwavo lava nga ta va va ni vhoterini na va lava va nga ni vhotela ni te ni rhumeleni tivhoti ta n'wina mali liyani hi kota ku ya dya khisimusi swin'we ni ri i ya hina masagwati mambirhi kovho. Ehe hayi mi swi bile xa mi khensa swinene ivi un'wana la nga wina eka nkarhi wa sweswi hayi vini va mali mi va twile va khe va cina mo va ni khe ni va tisa sweswi ni khense swinene DJ Nadia say best newcomer ya hina he movhe mi tshunela vinyi va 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 sina mpako vinyi va sina mphaka ivi n'wina mi ya vuya na ni hlayeleni rona hinkwayo vuya na sagwadi ra mani ri ku yini a ni hi n'we sina mphaka vulani phela hi n'we sina mi nge hi me sina mphaka mina sina mphaka leyi award ya best female so yeah mi tsakile tsakile mara ku ya swa straight n'wina loko mi khe mi ta laha mi va mi ri yini na sina mphaka nakona mi nga lava ku vula yini on behalf ya sina mphaka Mina, I'm her DJ. I'll be DJing for her today when What she is a DJ? performs. On behalf of Sina Mphaka, when I say we thank the fans, yeah, we appreciate Nashigazo. Mwana manea. Khensile swinene ni ta ni ta ku byela ku ni ta va ni khe ni langutisa leswi ni nga mi nga ku swi posteni ne Ntsakisi ni kombela Ntsakisi i wela ka vanhu lava va hi pfuna ka siku ra namuntlha ni ku vitana rhana ya mehe Ntsakisi ni kombela ti-post letiya wo nga ka Facebook ni lava ku hlaya vito ra wena sweswi ni komba ku swa straight na wena hi khe ku hashtag XMA20 Ntsakisi i ta nyika password a nge nyiki password Ntsakisi okay so na khensa swinene loko u kha u famba na hina wena Thabo Moya hallo Leslie Maluleka khensa Edward Yubeza hi khensa swinene wena Thabo he Thabo lowun'wani Maluleke ro rhandzeka hi khensa swinene Chester Mathebula na wena loko ku wine thikithi ka mun'wana ya minongonoko kwala ka Munghana Lonene FM a ni ta ku sweswi tsutsuma ya posta kambe sweswi a hi tlheleleni na main stage Ku ku tisela xiyenge xa best male muhaxi wa nongonoko wa Phaphama DJ Brian Thula mahashi kunjani muchini wu bomba mezi 89.4 ku fika 13.2 megas FM kambe lava van'wana va le fanele hlaya maxele loko fita khomo tshware motho a kere ka Sepedi ba re ke phuri moreketsela kgalampedi ya bolesiba ke kgalemela tša pele tša morago di a goga ba ka ino lava va nga nke va nga bonga ka siku ra namuntlha hi lava va nga yimisa mujeko wa vunanga bya Xitsonga i va xinuna lava vhele va nga twala va tlhela futhi va va swifaniso leswi swi hanyaka hi mhaka leswaku a vo va ntsena ka ti-charts kambe ke i vanhu lava va yimbelelaka swi twala hi matimba lamakulu swinene va yimela ku langwa ngaiva Hashtag XMA20 Best Xitsonga Male Artist of the Year hi lava va yimela ku langwa Soli Makamu Bliss Boy J John the Big Baby Mr Post Timbani DJ Mumba Clive S Isawatiko Metro Beats RSA Shama Combo Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards matimba ya vunanga. #XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Ntweli loyi a nga nghena na khona ku bra mina bra mina ah, there's only one bra hi mina ku hava un'wani vafethu a ni ri madyambu lamawani a hi pfumeleni ku tlhoma risiva eka hosi ya vunanga bya Xitsonga muwini eka XMA 20 best male artist i mani Metro Beats RSA. Se ni helela kwala, mbilu yi nga chuza ni ta ti tshamela kwala. Mina se ni helela kwala, ta tshama na yena ni sukela starata. A wu ri kwini wena, nkarhi ni nga wu luza va kha va tlanga hi mina. A wu ri kwini wena, va byela mavunwa va nga ndzi lavi mina. A wu ri kwini wena, nkarhi ni nga wu luza va kha va tlanga hi mina. Can you feel it? Khensa ngopfu ku va mi vhotini. It's all love. Sure, Metro. Dintshang. Iya. Hashtag XMA20. #XMA20 va ku best male ni ku yo he ta vuya lawani. A kha tsutsuma a ta la ni nga kona hi lero na moya wa va komba ku ri hayi xem ti le ku vuyeni a kha tsutsuma a ta la ni nga kona best male winner va khe va ku i Metro Beats ni ku byeleni ku ri u nga twitter u nga posta nga hi byela ku ri wena swi khoma njhani ni ta kombela ku ri va ta hi le hi hi lero ku tsakiwile hi mhaka ku hayi n'wina vayingiseri ma sapota xem masapota hi ta va hi kha hi vona van'wani va yimela ku langwa lava va nga famba na mona masagwadi ka siku ra namuntlha wena u tshamisa sweswo Metro Beats RSA a kha a tshunela ku ri yona best male artist of the what? You know what it is. Hey Metro Beats Eh, hi we loyi I mean, yeah. Na wena ni nga ku sagwadi ro sungula ra xigaza ku fana na Benton Weezy Yeah. munhu a endla vunanga byo hambanahambana ku katsa na hip hop na house u titwa njhani? Ni twa kahle ngopfu. Hey, I was sitting la attending hopeless. Wo chuwini ngopfu. xem Yeah, i I baby didn't- face kumbe u yo chu i manly I face yo chu. sorry so na 21. Yeah, still ngopfu, but I'm really happy I won an award for the first time. So promise ya mina ni nghene ni deliver ni nexe. Thank you for that. Special shout out? Special shout out to my family, my aunt Sharon, a lot of people, my manager, big time on that. Yo, my team, everybody who was in the journey. Thank you to them, man. Music un'wana wa ha ta hi swona. You know what it A hi is. heleli kona And lawa. most, the last one, we thank God, man, for Yeah. this, you know. Yeah, I couldn't do it without him, so. Va lava ku vona Metro Beats ya. Hi sweswo swi best male artist of the year kambe sweswi ni ya ka jaha leriya ri nga chipa ri bombe DJ Matt. Ni khensile Tipheti ni khensile Miskuli eka xiyenge lexi hi yaka eka xona a swi boha ku ni mbala xisutwana hi ku xixima hi nghena eka xiyenge xa best Xitsonga traditional song lexi seketeriwaka hi Professor Hlathi loyi a nga ta hi fambisela xiyenge lexiwani i mukhanselara wa la Bushbuckridge a tlhela a va muhaxi wa nongonoko wa Afrika wa vulavula Khalanga Pat Mathebula. Halala Bushbuckridge halala a ni mi twi halala Bushbuckridge halala xiyenge lexi xi languta timhaka ta ndhavuko wa hina laha hi humaka kona xi seketeriwa hi Professor Mbaimbai Hlathi lava nga etlela vurhongo lebyikulu swi nga leswi ni kombela hinkwenu kwala mi nga koho mi suka mi yima mi hluvula swidloko hi phokotela mavoko for a minute hi xixima Professor Mbaimbai Hlathi ku phokotela ka hina ku sungula sweswi. Thank you. Thank you. Se lava va chaya tikatara hi ntumbuluko va nga tirhisi muchini. Hi yo mhaka hi ku i timhaka ta ndhavuko. Se ku lava ku ta twa ku lava phikizanaka i va mani hi lava. Hashtag XMA20. Best Xitsonga Traditional Song of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. Mshengu the Original, Xamakezi. Oscar Makamu na Majubani Sisters, Swinamunamu. Tommy Boy, ndzi tlangela mani. King Sarel featuring Ntsumi Xindendefu, Swilo swa Misava. Checkers Maluleke, Vutomi bya Swisiwana. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya Vunanga. Hashtag XMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Halala Bushbuckridge, halala! Best Xitsonga Traditional Song of the Year kambi ya kona hi leyi. Iman Mshengu the Original Xamagezi. Bala xihlangi nsati wa mina katango. Bala xihlangi nsati wa mina katango. Damu ya mina nsati wa mina katango. A wu lipeli xa makesi na. Ni twa ndlala nsati wa mina a wu ni swekela. A wu lipeli xa makesi. Ni khome hi ndlala nsati wa mina a wu ni pfumeli na. A wu lipeli xa makesi na. Ni swekeli nsati wa mina ni dya ka ha ri mpundzu. A wu lipeli xa. Ay, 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 Bushbuckridge, ay, ay, ay. Ma swi ta ku ni tsakisiwa hi yini? Mi saseki ngopfu ene hi n'wina mi nga endlaku ni va na sagwadi leri. Ma swi ta ku ra vungani? Ra vumune hi ku landzelelana, swi beleni mavoko. Lexi ni nga xi vulaku a ni na marito mo tala i ku va ni kha ni ku sagwadi leri lava va ri seketelaka ku nga Dr. Hlathi, moya wa vona a wu yi mahlweni wu wisa hi ku rhula. Leswi ni swi endlela vona leswi. A ni fambi ni ri lexe, ni famba na mininjhere ya mina hi yo ya le. Ma swo ku hi mbale ku saseka? A hi swona. Mo va hundzisa marito na vona. Ahee, Bushbuckridge, ahee. Na mi xeweta hinkwenu. Ni xeweta MLFM, radio ya hina yo hi rhandza. Ni xeweta va ka SAMPRA. Ni xeweta na municipality ya Bushbuckridge. Ni ri ni rhandza ku khensa ku va mi khe mi hi tekela nhlokweni. Ni khensa na Xikwembu, ni khensa vatswari, vamakwenu na vanhu hinkwavo lava nga hi vhotela hi ri inkomu. Hashtag XMA20. A hi va beleni mavoko va wini va hina ka. Yes, girl. Ni tlhela ni pause futhi. Byeleni ku ni endla njhani ku sungula. Khensani Nyango, Sponono. Bushbuckridge Local Municipality na mi rhandza. Mativa n'wina mi tiboso n'wina. Hi ya ka xiyenge xa Best Xitsonga Album of the Year. Na le ka xiyenge lexi mi vhotile? Eya? All right. Ku hundzisa xiyenge lexi, a hi amukeleni va Department of Culture, Sports and Recreation exifundzeninkulu xa Mpumalanga, ku nga Mr. E.M. Mahlangu. A va fambi va ri voxe, va famba na Mpumalanga Combo Business Manager Mr. Nkosinathi Ntuli. Va beleni mavoko, va mbale ku saseka, va mbala ku fana onge va lo byelana. Ma va vona, va beleni mavoko, va beleni mavoko. Na khensa, baby. Aye, Bushbuckridge Local Municipality. Aye, aye, Munghana Lonene FM. Aye, aye, XMA's 20. Aye, Wow. Ladies and gentlemen, today we are here to celebrate the most hardworking musicians in the Xitsonga music. Now, listen to me now. When we talk of an album, we are talking about a journey, a full journey that composes of sound, that composes of quite a number of things in between. Yes, indeed. Tonight we are celebrating an artist whose album demonstrates excellence, consistency, and cultural impact. This is the journey that takes Xitsonga music to the highest level and it carries it through beyond the borders. Oh yes, ladies and gentlemen, and your nominees are... Hashtag XMA20. Best Xitsonga Album EP of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. Xongi Xivuya. Ntombi ya N'wagaza, Mana Mina. Sina Mphaka ni ta humelela. Soli Makamu, rirhandzu ra timovie. Bliss Boy, mfana ka Gaza. J John the Big Baby Xitlhavi. Mr. Post munhu un'we ntsena. DJ Mumba magoji mambirhi. Tammy Boy ndzi tlangela mani. Yisa wa tiko ndzi hlawule yena. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, matimba ya vunanga. Hashtag XMA20 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Wow, wow, wow. It's getting hot in here. Bushbuckridge Local Municipality, are you ready? Are you ready for your EP of the year? And the best Xitsonga album of the year is Ntombi ya Gaza, Mana Mina. Riperile. Ni mi khensile, ni khensa swinene, ni khensa ku voteriwa aka hinkwenu, ni khensile, ni khensa swinene. Xitichi xa hina xa Munghana Lonene a xi hi kurisi hinkwenu na lava va landzelaka. Inkomu. tisela xiyenge xa most popular song mufambisi wa minongonoko kusuka eka Munghana Lonene FM Rose Chabalala a fambisana na head of development fund eka SAPRA Tiyani Maluleke. Ah, Daba. Tata wa Jesu xikwembu xa mina ni ku khensa ngopfu hi musa wa wena. Tata wa Jesu xikwembu xa mina ni ku khensa ngopfu hi musa wa wena. Tata wa Jesu xikwembu xa mina. Halala Bushbuckridge Local Municipality halala. Halala. Namuntlha eka madyambu lawa hi ri xitichi xa Munghana Lonene FM hi endla matimu hikuva hi tisa masagwadi ro sungula sungula exifundzheni xa Mpumalanga ivi vaakatiko va Bushbuckridge Local Municipality ku va vona varhurheli. Sweswi i nkarhi wa ku va hi twa leswaku hi rihi risimu leri ri nga endla huwa la lembeni, leri ri nga karhata, leri ri nga mpfungunya. Sweswi hi ta va hi tlangela xiyenge lexi. Va lava va nga ka category leyi va tikume va ri ka top 5 ya most popular song of the year. A hi voneni va yimale ku langwa eka madyambu ya siku ra namuntlha loyi kun'wana wa vona a nga ta tlhomiwa risiva. Hashtag SMA20. Most popular song of the year. Hi lava va yimela ku langwa. Bliss Boy featuring Life Enhle Thunela. Metro Beats RSA featuring DJ Fumza, my number one. The Crazer featuring Simon Free, Ni Hava Munhu Joni. Rosa the Prod, Ntiso Mtomi. Ben 10 Wizzy featuring Moose Music na Simon Free, Ntombi ya Tsonga. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards, Matimba ya Vunanga. Hashtag SMA20. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Bushbuckridge Municipality hi ku seketeriwa hi SAMPRA. Eka madyambu ya siku ra namuntlha n'wina vayingiseri va hina n'wina mi nga kona laha na lava yingiseraka emakaya hi n'wina mi nga vhota leswaku nqambi leyi namuntlha yi nga ta tlhomiwa risiva hi leswi n'wina mi nga vhotisa swona. Sestiyani muwini wa hina eka madyambu ya siku ra namuntlha loyi a endlaka matimu a nga ta khandziya xiteji eka Bushbuckridge Municipality ro sungula sungula a tlhomiwa risiva tanihi most popular song of the year. I risimu ra mani leri ngo yini? Man Rose, xiyenge lexi xa most popular song of the year, muhluri wa xona i Rosa the Producer. Ntiyiso wa vutomi u ya akaya eka madyambu ya siku ra namuntlha na trophy na 25,000 rands. Halala. Baku watu watu wati. Nikeza kwa mimi votelini. Nikeza kwa mimi votelini. I'm still busy leswi ro sungula ni khoma dayideng. Nikeza team ya mina, nikeza management ya mina. Yena ni mahlweni mi ni vhotela, nikeza swinene. Ku ku tisela xiyenge xa best producer muhumelerisi wa swa risima Miss Kuli, Miss 10 out of 10 a fambisana na mutlangi wa tifilimi kusuka eka Skeem Saam, Themba Manganyi. Aha. Bushbuckridge Local Municipality. Aye, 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 Mijani. Mi pfukini. Hi He ba u rhungisile suti wa swi tiva ra ku fanela. Hayi na khensa mana wona u rhungisile. Sagwadi leri ya ri nyiketa munhu loyi ni nga ta mi nyiketa xikombiso xo fana lexi. Loko ku akiwa yindlu ku na munhu loyi a nga ta foroma switina, a nga ta cela, a nga endla swo hambanahambana ka vunanga na le ka xiyanimoya ku na producer. Mina ni producer. No ni khensi ngopfu wa ta u ni khumba ngopfu loko u vulavula hi muhumelerisi. Hi mhaka ku vanhu vo ni vona le ka tithelevisawa mara a va swi twisi ku suka kwihi. Na mina muhumelerisi wu kona loyi a nga endla ku ku tumbuluka character leyi va ngo i Pule ka Yi Skeem ku yini Saam. character ya kona? Character liya. Ni tsakisiwa hi part nyana yin'wana laha loko ni kha ni va gwajisa nyana. Ni va langusa ni ri movheni ni ku, Elena mara le ntse a bjang lena? O le nyakile time. He? Leswi hi tekaka futhi swi yisa kwihi na? Ka the best producer loyi a nga hi swekela album yo hisa, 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 ni ri album leyi yi hisa ku tlula na xikwamula. Aha, hi ta kombela mi hi nyiketa envelope. Hi mhaka ku leyi album a ku nga ri na vayimela ku lan'wa kambe vito ra yena i kona hi mhaka ku sweswi nga vuriwa hi partner ya mina kwala hi yena a nga producer album leyi hisaka swinene. Mo vheta mi hi nyiketa muwini luya. Yo, mara a swi Album yo tiva hinkwenu hisa. mos Yo ku hi hisa, ku album yo hisa. hisa ya lembe leri. Mina na chava swihundla. Na hey, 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 hey. I ta mi ku Hina, kombo. hina, hina, hina swihundla hi vanhu va swona, Mi man. vanhu va swona. Ha, mi nga, hayi, mara no swini, mara. Ni heta ku vulavula na yena phela sweswiwani ni ku, swilo swi le ku endlekeni. Wa hemba. Bele. Munhu va byela so. Ku na swigatlu hanyeni. Bele ni Ruza the producer mavoko. Ruza the pro. Ruza the pro, Ruza the pro. Yo. Ah. Homu. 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 Vona homu. I vona ka Malamulele. Va ku wati, wati, wati. Hi ku amselisi gaze rin'wino. Ruza the producer, tu lo vas a dar con que pista poco por eso por tantega hi leswo. A na ha ri na swo tala swa ku swi vula, se mbilu ya mina yi muvhila. Thank you very much. Hashtag XMA20. Sweswi ku ku nyanyula hi Sawatiko. Come on, DJ. Langote mate akutirina moya rithere ni chokola na mati vutomi nyimpi banga mitlhontlho i dyondzo n'wina hi swona swi ni tiyisaka leswaku ni kulela ku ve hi sodya ni tikela tafula mahlweni ka valala va sweswo i nawu tshama wu ti hi swona swi ni tiyisa ku ve wa jilika muako wa jirini hi ku twa ta ku humelela ka mina. Unstoppable. Yeah, Iso. Yeah, Iso. One man. DJ, Hashtag XMA20. Here's what you want money. Matsakile muse yimayikhensa Bushbuckridge Local Municipality ku ve ni va hi ri kona eka madyambu ya siku ra namuntlha hi mi tisela hashtag Exma 20. A hi beleni vawini va hina hinkwavo mavoko. Loko ni va ni ku mi va bela mavoko hikokwalaho ka ku hi fike ka ka xiyenge lexiya xa ka xi nga voteriwi. Se lava mi va belaka mavoko hi lava mi nga va vhotela, ti beleni mavoko na n'win'winyi. Ende xiyenge lexiwani xi na vito, vito ra nhenha, vito ra phuphu, vito ra mabulandlela loko swi ta eka vunanga bya Xitsonga. Hi vulavula hi mani handle ka yena Dr. Thomas Chauke, Artist of the Year. A va fambi ri tiveka tanihi Dr. Thomas Chauke Award. Kasi vona dokodela hi voxe ni vula hi nyama. Va kona stadium va ta hundzisa xiyenge lexi. Ene a va voxe, a va voxe la Bushbuckridge na nkateko hi na minister lonkulu kusuka la Bushbuckridge kulukumba Ronald Lamola. Kasi va SABC Limpopo Combo va ku yimani ya mi komba ku vayingiseri va hina va njhani. A hi amukeleni business manager Machila. Va beleni mavoko. Tanihi yini wena, mere mi lava wena, murhandzi wa afambe wena. Murhandzi wa afambe wena, mere mi lava wena, afambe a nga ti mati. Mere afambe wena, afambe a nga ti mati. Mere a nga ti vuswa, afambe a nga ti vuswa. Mere afambe wena, era Yesu a ta dya yona. Riperile, riperile Bushbuckridge. Na vayingiseri hinkwavo va Munghana Lonene. Hi ta mi tisela na sweswi award ya loyi a yisaka mahlweni ntirho wa Dr. Thomas Chauke. Dr. Thomas Chauke Munghana Lonene ya n'wi xixima yi n'wi onarixa. Loyi a kotaka ku yisa vuyimbeleri bya Xitsonga ku fana ni ntirho lowu Dr. Thomas Chauke a wu endla. Munghana Lonene hi kurisile hinkwenu ni vana Bushbuckridge, Giyani, ka Malamulele, Dzanini, tindhawu hinkwato. Na heyi hi kurisile. Se hi ta va nyika chance ku va va hi nyika va hi byela ku swi fambe njhani. Riperile. Tanihileswi holobye va nga hlamusela ku ri sagwadi leri i ra ku xixima Dr. Thomas Chauke hi va nyika swiluva va ha hanya. Hi ma va vona hi va lava. Se nqambi leyi yi nga ta kuma sagwadi leri ku langutiwa leswaku u kume masagwadi yo tala ku tlula van'wana eka madyambu ra siku ra namuntlha ke. Loko swi kumeka ku ri va thayini ku langutiwa loyi a nga kuma ti-votes to tala eka lavambirhi. So hi nyika vona dokodela va ta hi byela ku i mani muwini. Ma yi vona envelope hi leyi a yi pfuriwanga, va ta hi pfulela dokodela va hi tivisa. Nda mi losa n'wina mi nga ni endla dokodela, aye mi saseke ngopfu. Na mi rhandza hinkwenu. Sweswi ni lava ku ta pfula vhilopo ya ntirho wa Dr. Thomas Chauke, award ya Dr. Thomas Chauke leyi yi va ku kona lembe na lembe. Vito ra muwini haleni, The Great Band. The Great Band va kuma 30,000 rand. South Africa! Loko a yima na hina, i mani a nga lwaka na hina a nga kona? Loko a yima na hina, Mesiya, i mani a nga lwaka na hina a nga kona? Ha khensa xo sungula hi khensa Xikwembu xa le ka tilweni, hi khensa ka Dr. Thomas Chauke. It's an honor, sir. A ni karhi loko hi tshame la thendeni ka VIP, ni byela band manager ku swi nga endleka va vita hina. So hi khensa swinene. A hi nga tshembi ku hi nga kuma e opportunity ya ku va hi xiximiwa hi Dr. Thomas Chauke. The Grace Band kusuka eLimpopo, Tzaneen, eKhujwana, Awulontsanga. Shoo! A ni na marito mina, hi khensa hi vuyelela i komu eka Yehovha wa matilo. Shoo! Ngiyabonga. Vanhu va hina va kahle, va ku saseka, va ku tikhoma, va ku hlonipha, va ku rhandza Munghana Lonene FM, va ku vhotela tinqambi, lava nga tsaka hinkwako tibeleni mavoko. Hi tlhela hi khensisa vawini va hina hinkwavo kusuka kwale ka newcomer ku fika ka Dr. Thomas Chauke Award. Aha, n'wina hinkwenu la a Bushbuckridge Local Municipality a mi sasekile. Mi sasekile. Pinki ya ka Munghana ya mfanela. Ha khensa swinene loko mi nga yi dyisanga mahlahla, ni la ku mi komba kahle rhoko in case mi nga yi vonangi. Yima hi khensa Bushbuckridge Local Municipality. Loko a vo hinkwenu laha hi 100, a ni ta ku a wu 50 ngapha, 50 ngapha. Wathini bo? Yes. So loko hi pfala so, yo pfala hi pfula. Hi pfula ba sweswi. Festival se yo sungula ya matimba ya Munghana Lonene FM makomba ndlela. I count 10 down from 5, 4, 3, 2, 1. One Baptakaro! Kasi tanihi laha hi nga mi hlamusela ha kona estudio hina vaendzi kwala, vaendzi va hina i tinqambi ku nga vanhu va Mtsakaro kusuka exifundzheninkulu xa Limpopo. Avuxeni. Ra duma tiko ende yi dumise tiko. Yes, yes. Va fikile aho, va fikile aho, va fikile aho, va fikile aho, va fikile. Come on, DJ Joshi! Loko ni fika va ku ha vanhu va mudakalo hi valavo ni ku yes. King J. Come on, DJ Josh! U yi susa u ni ba hi mama, u ni ba hi mama hi ta hlangana ka ma-thousand, ma-thousand. Hambi ku niki na peni, maseve, mina ni kuma five. Mali ni mhlomboti ni tinwela chikamasi. Loko ku ri hava va ni nyika Hennessy. Loko ku ri hava va ni nyika Hennessy. Loko ku ri hava va ni nyika Budweiser. Maseve, ku nga ha na mari. Hi lava King Caesar na hi tlangela mindzhumba. Hala ka khavene ku na madlamadlamati. Ndzi nghena xitejini ndzi ku bela leswo rheta. Ndzi khoma khoma ndzi tshika tshika ndzi tshika tshika mama. Wa tlanga maseve ku laveka madlala. Ndzi khoma khoma ndzi khoma khoma ndzi khoma khoma mama. Wa tlanga maseve ku laveka madlala. Kusuka ka khavene ni kongoma le Salem. Ene hala Salem a ku na petirolo yin'wana va nge i unlimited yi tlakusa performance. Hala Salem a ku na petirolo yin'wana va nge i unlimited yi tlakusa performance. Va, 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 watwa. Va, watwa. Va kwihi vanhu? Ni ri he n'wamatiyane, ni ri he n'wamatiyane, va ri xi omile n'wamatiyane, wa rhambelanyana n'wamatiyane, va ku vona n'wamatiyane. Wa swi imagine u ri Mutsonga kumbe Muvhenda kumbe Mupedi. Wa swi imagine u ri Mutsonga kumbe Muvhenda kumbe Mupedi. Loko ndzi ya ku tiva nyakanyaka na matatatatata na matatata a voni. Yes! Yeah. Tshama ni hansi vanhu a byala va ta xava mani. Ni ku ha tlanga panyasi lundza ya mina leyo tlanga namba na chini ngopfu xilole xa dlaya xilo lexi. Na ku foyinela mandla. Hello, hello. Amen, amen. Na huma mjolweni, na ku focus-a byaleni. Ndzi ku byala. Ndzi kwihi? A hi mbelelela. Yes. Biya yi nge ni tshiki. Biya yi nge ni tengisi. I love you so much. Yes. Van'wanyani va swi vitana mijolo, swilo leswi i scam. Van'wanyani va swi vitana mijolo, swilo leswi i scam. Swi ni vangela pain, ni lose weight khale a ni gaina. Yes. Yes! Come on, Josie! Yo! Ni tshika mjolo ni joyina alcohol. Swilo swa n'wina swi tele swi vulavula. Ni tshika mjolo ni landa alcohol. Swilo swa n'wina swi tele swi vulavula. Bye bye, vana va mina. Ni tshika mjolo mi se na famba. Bye bye, vana va mina. Mi ta sala mi ni rila. Hello. Bye bye. Hashtag XMA20. Hi ku byerile hi ku lembe leri ha tsemelela. Halala Bushbuckridge halala. Se ha cina ni ri. Mi right. Mi pulakile. Eya. A hi mi twanani mi ku halala Bushbuckridge halala. Se mukhanselara wa Bushbuckridge jikelele ya tiwadi ta 38 leti ti nga ta va 40 ku nga ri khale. I ri festival yi sungula sweswi. Ya suka vuthu a ni ri? Ku na nqambi leyi ni yi vitanaka sweswi. A ni ri? Na yi vitana sweswi. Nqambi a ni ri? A hi hlayeleni swin'we kusuka ka ntlhanu. A hi yeneni. E-e, 5 i yini? Ntlhanu. E-e, van'wana va nga hlayi swona. Ro hetisela. A hi sunguriseni. Ntlhanu. A hi amukeleni Metro Beats SA. Ku ri wa famba kumbe wa tshama, ni ri swi le ka wena. Ku ri wa famba kumbe wa tshama, me nzamile baby swo ntikela. Me nzamile baby swi ni tsandzile. Loko papa va nga endlangi ri tekateka ra ntsengwe a ta ku khomi rirhandzu. Loko papa va nga endlangi ri tekateka ra ntsengwe a ta ku komba rirhandzu. Loko papa va nga endlangi ri tekateka ra ntsengwe a ta ku komba rirhandzu. Loko papa va nga endlangi ri tekateka ra ntsengwe a ta ku komba rirhandzu. Na ku tshembisa ni timbisi ku ku rhandza na ku rhandza mara swo va nga tini ya mina. Tshembisa ni timbisi n'wanuna i n'wembe loko yi famba yo nava. Ku tshembisa ni timbisi ku ku rhandza na ku rhandza mara swo va nga tini ya mina. Tshembisa ni timbisi i ku n'wanuna i n'wembe loko yi famba yo nava. Swi le ka wena ku ri wa famba kumbe wa tshama, mara swi le ka wena ku ri wa famba kumbe wa tshama. Me nzamile baby swo ntikela. Me nzamile baby swi ni tsandzile. Me nzamile baby swo ntikela. Me nzamile baby swi ni tsandzile. U nga kwati ngata loyi matsongo hlayisanane. U nga kwati ngata loyi matsongo hlayisanane. U ta ku hungutela ntirho la kaya, u ta ku khomisa na vana. Se no kombela u nga kwati ngata loyi matsongo hlayisanane. A wu ri kwini ya wena? Kasi a wu ri kwini ya wena? Se ni helela kwala. Let's go, my DJ. A wu ri kwini ya wena? Kasi a wu ri kwini ya wena? A wu ri kwini ya wena? Iya, se ni helela kwala. Mbilu yi nga chuza ni ta ti tshamela kwala. Ni ku mina se ni helela kwala. Ta tshama na yena ni sukela xitarata. Chisa, a wu ri kwini ya wena? Nkarhini a wu luza va kha va tlanga hi mina. Chisa, chisa, ketile ketile, nirilo wa ka mina u ya tela masocheni. Se ni helela kwala, mbilu yi nga chuza ni ta ti tshamela kwala. Ni ku mina se ni helela kwala. Are you ready for DJ Fumza? Ndzi ta rhuma va malume we va ta ni lovolela we ni ta rhuma va malume Twana, he. Ximatata xa mina a ni twi He. Ximatata xa mina i nsati wa mina yi nge hambani ka tango yi nge hambani hambi ko dzindza matilu yi nge hambani ka tango Twa, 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 twa. Loko vona xi ku ta xi lava mali a xi lavi mina lexi xi lava mali loko vona xi ku ta Se ni helela kwala, mbilu yi nga chuza ni ta ti tshamela kwala. Ni ku mina se ni helela kwala. Ta tshama na yena ni sukela starata. A wu ri kwini wena? Nkarhi nga wu luza va kha va tlanga hi mina. A wu ri kwini wena? Va ni byela mavunwa va nga ndzi lavi mina. Kasi a wu ri kwini wena? Nkarhi nga wu luza va kha va tlanga hi mina. A wu ri kwini wena? Va ni byela mavunwa va nga ndzi lavi mina. Mina ni langile. Tisa, tisa, ketile, ketile. Tisa, mina ni langile. Hela, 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 hela. Just look me in the eyes and tell me what you see. Ndzi languse matihlweni. Let's go, my DJ. Va ni khomela timithini, va ni khomela timithini, va ni khomela timithini. Kumbe ni famba, kumbe ni komandela. Kumbe ni famba, xandla ni komandela. Ni ri kumbe ni famba, ni ku kumbe ni komandela. Ni ku kumbe ni Xandla ni komandela. Va ni khomela timithini. Ni khomeriwa timithini. Va ni khomela timithini. Ka ku na swi chela.